Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Yn 'e grot fan 'e berchkening. Wat wie it juster dizich, hè? Seachst gjin hân foar de eagen. En Sipke en Bear Boeloe sochten om elkoar yn dy dikke mist. Sipke! Bear Boeloe! Sûnder sukses lykwols. En nei in skoftke hearde Sipke Bear Boeloe roppen. Help! Doe wie it stil. En wat frjemd, want dêrnei luts de mist ynienen op. Sipke sjocht ris om hinne. Dan falt syn each op in hoale yn 'e grûn. Op datselde stuit is Bear Boeloe noch wat yn 'e sûs fan syn djippe fal. Hear, wêr bin ik? Goh, ik bin fallen, dat wol fansels bedoel ik, mar, mar wêrhinne? It is tige tsjuster om him hinne. Mar yn 'e fierte sjocht er ljocht. En der stean twa lytse mantsjes mei mûtskes op en op dy mûtskes sitte lampkes. Sjo, sjo, in dikke bear. Dat sil him wol wêze, tink ik. Aha, ah, is it safier? Goed, dan bringe we him nei de baas. Ahoy! Ahoy! Ropt Bear Boeloe ûnhandich nei de twa mantsjes. Ik wol graach witte wêr't ik bin en hoe't ik hjir wer weikom fansels. De mantsjes prate drok trochinoar en hy kin it mar heal ferstean. De mantsjes lykje drok dwaande te wêzen mei grutte stiennen dy't se yn in karke dogge. Krije mar komme, krije mar komme, dy sil dy it paad wize. Efkes geduld. Dalik silst witte wat dy hjir bringt. Roppe se trochinoar. Dêr is Krieger al. Sjoch, wy moatte dêr hinne. Nei it ljocht yn it hert fan de berch. Wiist er. En Bear Boeloe krûpt op hannen en fuotten achter him oan. It is wier, it wurdt hieltyd ljochter. En hy sjocht om hinne, want oeral sjocht er glânzjende stiennen dy't ljocht jouwe. Boldert in stim dy't echoot troch de grutte holle berch. Dêr is de bear al. Moai sa. Ferbjustere sjocht Bear Boeloe omheech. Dêr sit op in troan, tsja, wat soe it wêze? Ik bin de berchkening. En do bist hjir om oan de bern sjen te litten dat wy bestean. Ja, se binne ús dêr boppe fergetten. Bygeloof neame se ús ierdmannen. Mar sûnder ús wie der hielendal gjin ierde. En dizze moaie kristallen binne ús wurk. Minsken wolle se graach hawwe en se rôvje ús skatten út de ierde. Do, do, dikke bear, silst sa'nst ien meikrije om nea te ferjitten dat wy bestean. Bear Boeloe. Hé? Bear Boeloe. Wa syn stim is dat? Bear Boeloe. Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.